Baengh orn nyei mienh muoz-doic duqv buangh loh, zorqv yie taux mienh muoz-doic. Taux gauv naaiv daaih loh. Ganh daaih mv zeiz hnyouv. Caux jienv mbuo mingh ganh daaih mv zeiz hnyouv oc. Taux gauv daaih, o, gauv mienh daaih biouv naaiv maiv hlo orqc. Ei naaiv daaih lomh naaiv mbuo. Ei naaiv ba'jauh, ba'jauh fai. O, mbiec yaac maaih. O, naaiv ba'hnyangx zuangx daaih naaiv mbiec naaiv. Ba'hnyangx zuangx maengx yov naaic gengh. Ei naaic gauh hngaqv deix mingh gaax. Auv maiv? Daan maiv? Daan baac sai naaiv. Mv deix naaiv ba'hnyangx mbuo zuangx daaih oc. Deix zuangx daaih. Naaiv, zungv naaiv ih hnyangx zuangx, o, naaiv gengh. O, naaiv ba'hnyangx zuangx daaih. Mangc gaax mienh muoz-doic lauh mv taux yo. Zuqc gorngv lo mienh muoz-doic mangc gaax naaiv. Hitv deix, hitv deix daaih maiv maeqc. Hitv naaiv, jiex jangx jiez sin naaiv. Lungh gaengh njang. Jiex jangx jiez sin daaih. Lungh gaengh njang. Mv baac nyutc puix oc hitv naaiv. O, mienh muoz-doic mangc gaax naaiv, ni naaiv ba'hnoi mbuo zuangx niaa. Haaix mangc gaax, mbuo zinh nor naaic, gauh saauv gaax. Haaix mangc gaax naaiv. Haaix mangc gaax. Yietc norm, i norm, buo norm, biei norm, biaa norm, juqv norm. Juqv norm dorngc nor. Deix mv maaih lorqc. Yov, maaih jai yaac maaih. Naaiv jai. Jai, o, mienh muoz-doic. Haaix nyungc maaih oc. Wuov maengx haaix nyungc maaih oc. Mv zeiz mbuo naaiv nyungc oc. Korqv mangc gaax, korqv luangh aqv. Yietc zaam hnangv cuotv korqv daaih. O, naaiv yie lauh haic mv taux mienh muoz-doic mangc gaax ninh ga'maeqc geh nor. Naaic zungv gox loh. Naaic zungv gox haic loh mienh muoz-doic. O, naaiv daaih mangc dangh naaiv, hitv deix mangc ninh njiec buoz njiec zaux maeqv. Norqc jai yaac maaih. Ni naaiv dongh ba'hnoi mbuo zuangx wuov. Ni, daaih daaih gaeqv duqv nyanc aqv. O, naaiv korqv, gauh naaiv korqv naaiv nyanc deix naaiv. Aa, yo, guaa naaic yie nyanc mun mv siau. Ei, naaic zienh guaa fai wuov, naaic janx nyei oc. Meih zorqv mbuoqc gaeqv gaeqv naaiv, gaeqv sai naaiv. Meih gaeqv nyei ndau deix guaa dorn naaic ndau deix niaa. Mv zeiz, mv gaengh zic zuqc njiec buoz njiec zaux. Haiz korv-lorm mangc gaax. Zien zien naaiv mbuo heuc haaix nyungc biouv meih mbuo gorngv gaax. Ni o, naaiv ninh dopv-lai yaac maaih o, mienh muoz-doic. Ga'maeqc o, ih zanc gengh gengh buatc hnangv jaax camv deix nyei oc. Naaiv loz-laangz biouv yaac maaih. Mv deix, norqc yaac maaih. Ei, gauh mv deix naaiv, mv deix naaiv mbuo, mv deix naaiv, mv deix zuangx daaih mv zeiz, mbuo zuangx daaih mv zeiz mbuo. Naaiv ga'maeqc. Naaiv mienh muoz-doic mv zeiz gorngv ga'maeqc faix mv baac haih nyiex dorngc oc. Mienh faix mienh haih yungz fu'jueiv gauh mangc gaax mv zeiz. Yungz naaic. Gauh meih gaeqv maah. Mv duqv bun naaic zuov ninh hlo cuotv maah. O, deix meih mbietv njang nzengc orqc. Meih naaic laih dorngc meih gorngv zeiv nqen sai leiz. Meih yaac mv nqen naaic. Nqen hieh jienv mbuo o deix. Mv deix zuqc maeqv mv zeiz, mv deix naaiv ei nyungc ga'maeqc baeqc orqc. Naaiv nyungc ga'maeqc deix naaiv. Jaa^me^gaa nyei, dongh hnoi maaiz wuov. Nyanc lorqc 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 wuov. Zungv mbuo deix ga'naaiv cuotv duqv sung laamz diex gauh nor meih. Ndau wuov nyungc ga'naaiv, liuz laah oc. Ei meih zorqv yietc zungh yietc zungh gaatv liuz, dinh hnoi gaax nor maah, mv se gaatv zungh mangc gaax. Zien-zien korv naaic ndau naaic mbuo zuqc nyanc naaic, naaic korv naaic oc. Mv zuqc zunv ninh hlo, hlo ninh gox nyei. Meih ndau laangz biouv nor gorngv gauh haaix dangh naaiv yie gaeqv deix mingh zong. Yie nyaah mun naaic meih hiuv haic. Nyaah mun naaic zuqc nyanc oix mbungv. O, hitv dangh korv, hnoi korv mv haiz, korv buo bieiv nzunc nyei. Mv haiz ninh koi daaih nqaang aqv. Meih naaiv zuangx ga'maaih nduqc zungh hnangv. Naaic zungv cuotv daaih niaa gauh naaic. Naaic faix naaic. Ih zanc naaiv nyungc gaax dopc naaiv mangc gaax. Haaix nyungc mv baac m'nzing haic. Mv gaengh cuotv. Mv gaengh cuotv oc. Gengh. Ei naaic dongh mbei mbei nyungc ga'naaiv wuov. Zeiz nyei dongh mbuo daaih bung nyungc fai mv zeiz? Siqv nyei. Mangc gaax mienh muoz-doic naaiv maaih ba'datc. Ba'datc ziangh loh, mienh muoz-doic meih mbuo nyanc ga'maeqc. Ba'datc. Maaih haaix nyungc gaax gorngv daaih hei jienv gaax, maaih haaix nyungc gorngv mbuox ninh gaax. Maaih wuov ndau wuov za'nqaan. Naaiv maaih naaiv fanh mbouh caux fanh nyomv i nyungc. Muoz-doic, ga'maeqc caux guv maeqc, guv nyei maeqc oc naaiv. Mv deix ninh gaeqv ziangx leih mbuo hnengx jienv njiec ndie biauv mangc gaax dangh. Chicken caux gaic caux boi youh. Hnengx jienv njiec ndie mi'aqv. Dangh gaax mbuo zoux hnyouv. Naaiv mangc gaax mv deix naaiv jiex jaang oc. Ei naaiv nqa'haav maaih zuangx naaic zeiz. O, naaiv mv baac duqv nyanc nyei lorqc. Janx biaux nyei lai yaac maaih. Janx biaux lai deix naaiv mv zuqc gorngv. Yaauc dingc. Meih nyatv ziangx nzengc nyatv naaiv. Zorqv deix mbuoqc dapv jienv maah. Zorqv mbuoqc dapv jienv ok lorqc. Mangc daaih mienh ninh gaeqv daaih ga'lai ndui-ndui nyei. Dopc yaac maaih, dopc lai-ndaauv yaac maaih, haaix nyungc maaih. Mangc ninh mbenc daaih ninh ga'naaiv. Hitv deix dangh yie mbuo mingh maeqv maeqc. Yie mbuo caux jienv mbuo maeqv maeqc oc. Hitv deix dangh naaiv yie mbuo maeqv maeqc loh. Taux gauv naaiv, taux gauv naaiv nziaauc. Norm gipv buangh mbuo nzengc jiex naaiv, muoz-doic dangh caux jienv mbuo mingh gaax mbuo zoux hnyouv oc. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc baengh orn nyei zungv.